Je laisse la deuxième équipe reprendre le relais. هاي اللي كنا ولا معنا انت ما شفتيش ناوي كش دايره اميره. كنت معايا في الكول مع ناول. كنا انا وياك. هاي ناول. Nawal, salut. Mcharaki, ça va? Allez, ça va très bien. Donc, enchanté Nawal. Je remercie l'équipe. Enchantée. Donc, je remercie l'équipe. Bon, la première équipe qui est maintenant. Donc, Clean Water avec Toufir, Opti Process avec Meissa, Sira avec Ala et Laetitia avec Abdelhalim. Donc, bon courage pour les pitch tawakom. Donc, comme des conseils avec nous, avec moi par rapport aux pitch tawakom et avec Karim, nous comme des remarques par rapport qui fassent pivoter le projet tawakom, qui fassent d'autres angles des mots qui ينجح le projet tawakom. Alors, je vous invite à تاخذوا des notes pour la séance d'aujourd'hui et Inch'Allah avec les mentors تاعكم راح تكملوا تخدموا على les focus map اللي درناهم اليوم. N'oubliez pas de practice is key. Donc toujours il faut se préparer. Donc ما كاينش حاجه اللي تجيب لا sans préparation. Il faut toujours préparer les pitch تاعكم. Il faut toujours aussi avoir une architecture donc structured elevator pitch اللي حتقدموه les jurys اللي يكونوا يسمعوا فيكم. N'oubliez pas que les jurys تاعكم راح يكونوا كامل عندهم كل واحد شو راح يستنى من البروجي تاعكم. كاين اللي راح يكون intéressé par la partie business, كاين اللي يكون intéressé par la partie finance. Donc si toujours le pitch تاعكم يكون فيه كامل هذه les parties ويكون bien structuré. Donc bon courage pour le bootcamp et bon courage pour les projets تاعكم. Et je laisse la parole maintenant Sofiane pour la deuxième équipe et bon courage à vous tous. Comme ça. Merci beaucoup Amira, merci. Alors, donc en attendant il يكون معنا Sofiane. Donc pour l'équipe 2 donc مرحبا بكم. Donc l'objectif de la séance اليوم راح نديروا le pitch and hack. Donc pitch and hack c'est une séance اللي يكون فيها deux parties. Donc la partie الاولانيه راح نديروا le pitch تاع le projet تاعكم. راح يكون عندكم 2 minutes pour présenter le pitch تاعكم et ensuite راح يكون كاينين 3 minutes pour des questions réponses avec Sofiane اللي حيكون il va jouer le rôle تاع le mentor تاعكم ولا دير معكم crash test. معناتها راح يسمع لو بيتش تاعكم وراح يبدا لكم دي كيسيون باش يقدر يعمر هو حاجه اللي نعيدوها لو فوكس ماب. لو فوكس ماب هذه راح يكونوا فيها 6 فاكتور اللي ماذا بينا حنايا في لا بريزونطاسيون تاعكم نسمعوهم. دونك بوندون لو بيتش تاعكم لازم يجوزوا علينا هذوما لي بوين. لو بروميير بوين لازم نعرفوا شحال نتوما في ليكيب. دونك l'équipe هذه شكون هي. est-ce que c'est une équipe multidisciplinaire ou راكم وحدكم si vous êtes des solo entrepreneurs. Donc هذا c'est le premier point. Le deuxième point عندنا le pitch تاعكم. donc la qualité de pitch كيفاش est-ce que le pitch تاعكم il est déjà structuré. est-ce que pendant le pitch تاعكم راكم vous avez un body language مليح. donc معناتها راكم تستعملوا le corps تاعكم باش تلحقوا le message et aussi l'intonation تاعكم تاع la voix elle est bonne. تقدروا bien pendant la présentation. Donc voilà. Donc هذوما c'est des points اللي راح ينوضيهم معكم Sofiane pendant le crash test. Et pour chaque point, il va noter est-ce que c'est good, average ou la need improvement. Et il va laisser toujours des remarques dans le fichier. D'ailleurs, ce ne sera pas un fichier papier, donc ce sera électronique. Mais من بعد راح يبارطاجيهم معكم les mentors باش تكملوا تخدموا عليهم. Parce que هذوما راح يكونوا des improvement area اللي تخدموا عليهم avec les mentors تاعكم pour le bootcamp. Le troisième point, c'est le business model. Est-ce que vous avez déjà le produit TACOM et vous avez déjà fait toute l'étude de marché. Je connais les clients TACOM. Est-ce que je sais le prix le produit TACOM. Est-ce que vous avez des concurrents dans le marché ou pas. Donc, à demain des questions, des réponses à des ventes. Le business model. Le quatrième point, c'est le marketing stratégique.
est-ce que vous avez déjà une marketing stratégie pour votre projet? Est-ce que رايحين تروحوا directement les clients porte à porte ou bien راح تستعملوا une autre stratégie تخدموا digital marketing? Est-ce que vous avez un marché B2B, B2C ou la B2B2C ou la B2Government? شكون انتوما وشكون هما les clients اللي راكم حتخدموا معاهم؟ دونك هذه راه نعرفوا عليها في الماركتينغ استراتيجي تاعكم وشنو هما الحاجات اللي حتخدموا بهم. السانكيام بوين سي تك ريدينس، وين راكم لاحقين في البروجي تاعكم. دونك اسكو vous avez déjà un MVP اللي هو un prototype ولا مازالكم في l'idée في لا فاز ديدي ولا ديجا لحقتوا؟ دونك هنا ماذا بينا تبينوا لنا وين راهي تك ريدينس وين راكم لاحقين في البروجي تاعكم. اي لو ديرنيي بوين سي سيكيورد اي بي اند ريغوليشن، وين رايحين تقولوا لنا اسكو عندكم ان بروجي في البروجي تاعكم؟ اسكو ديجا vous avez eu un label projet innovant ولا ستارت اب؟ دونك هادوما دي بوين ما تنساوش تتكلموا عليهم في لا بريزونطاسيون. Je vous rappelle, راح يكون عندكم présentation تاع 2 minutes en plus après ما تكملوا راح يكون معكم Sofiane pour des questions-réponses. Maintenant, je laisse la parole à Sofiane et je vous souhaite tous inchallah bon courage pour les présentations تاعكم et congratulations again for your participation at the bootcamp. Inchallah plein de succès pour vos projets. Merci Amira. Alors, donc je pense que Amira l'a présenté. Donc, sans transition, on passe direct à la première équipe. Alors, je reprends mon petit planning. First team, c'est Abdelbast. Abdelbast, هل أنت في الاستماع؟ Abdelbast, معك معنا؟ Alors oui, il est chauffé, mais est-ce que... Ah oui, il se m'a fait. Non, je pense que ton micro me coupe, Abdelbast. Allô, allô, Abdelbast, هل أنت في الاستماع? Bon, apparemment, il n'est pas l'audio, il y a un problème. Donc, باش ما نطولوش نجوزو للnext team اللي هي سلمى. سلمى, est-ce que راكي معنا؟ سلمى؟ Sofiane, salut tout le monde. Donc, Sofiane, سلامة. شنو؟ ما كاش سلمى. اوكي معليش. الوغ خيرة، هل أنت هنا؟ Salut Khaira, ça va? Alors, ça va bien? Vous m'entendez bien? Ouais, top. Alors, juste parce que là, je t'entends bien. Au cas de problème ou là, je couperai et tu couperas ta caméra. Pour l'instant, Internet, c'est stable. Donc, juste, j'ouvre ta Focus Map en live. Je fais le truc proprement. All right, je suis là. J'ai ta Focus Map entre les yeux. Donc, tu as 2 minutes de pitch. Attends, je mets en place mon chronomètre. Mais excuse-moi, juste une question. J'ai une question. Oui. Had la présentation, parce que la dernière fois, j'étais absente parce que j'avais un problème sur mon téléphone. J'ai pas assisté. C'est juste une question. Est-ce que la présentation, c'est sur le pitch deck ou bien sur l'executive summary? Alors, beaucoup plus executive summary. D'accord. Mais si tu as la présentation tel pitch deck en tête ou HDA, n'hésite pas. C'est comme tu veux. Non, moi, c'est simple. Moi, je veux que tu me pitches ton projet. Pitch deck, executive summary. Tu as 2 minutes. Ouais. Présente-moi ton projet. Sans protocole. OK, I will try. OK. All right. Alors, حاجة أخرى كما قلت لكم donc language c'est كما تحبوا. L'essentiel c'est que l'idée elle passe donc French, English, Arabic, pas de pression, c'est comme vous voulez. All right. 3 2 1 Khaira, you have 2 minutes. Let's go. Hello everyone. Good afternoon and thanks for being here today.
I'm Dr. Nawal, a university lecturer and an environmental consulting firm owner and manager. My project is aimed on the conversion of free and sustainable resource, which is organic household waste, into benefit products such as energy and biofertilizer. The target here is to gain income from a free and sustainable resource and to produce benefit products such as biofertilizer and biogas. And to fight against pollution. My project is sitting in Satamouna city in southern Algeria. It has a dry port, so I will take advantage from its geolocalization countries and border countries, African, of course. So using a passive and active methods such as online shops, an official website, social media pages, social media pages. Yes, I finished. Ok, très bien. I'm done. Il restait 45 secondes. Ok, très bien. Alors, merci, thanks, Khaira. So, first feedback. Déjà, timing, c'est bien. Tu n'as pas consommé le work tag. Par contre, il y a 2-3 éléments que tu n'as pas. Je n'ai pas parlé, oui. Abordé, exactement. Oui. Donc, premier point, c'est surtout sur la problématique. Tu n'as pas expliqué la problématique que tu essayes de résoudre. Parce que je m'explique. Quand tu parles de déchets, c'est un vaste monde. Donc, première chose, sois plus spécifique sur ta problématique. Est-ce que tu traites des déchets industriels, tu traites des déchets ménagers, tu traites des déchets ménagers alimentaires, organiques, etc. Donc, first comment, c'est be specific. One point, please. J'ai abordé le point, j'ai dit organic household waste. معليش أنا جايك بالعقل دقيقة خليني بس عندي أنا ذاك عندي وقت mais alors be specific premièrement هكا deuxième point c'est concernant le process تاعك. Donc tu as parlé de 2 produits que tu vas faire, donc tu as parlé de biogaz et d'engrais, hein, c'est ça. Donc là aussi, c'est 2 domaines totalement différents. Tu vois, 2 produits totalement différents, 2 business models totalement différents, 2 technologies, 2 industries totalement différentes. Donc, généralement, tu peux faire les 2, mais sois spécifique sur bouche de. D'accord? Du point de vue technologique, business et tout ça, quand tu as 2 choses qui sont totalement différentes, il faut spécifier par quoi tu vas commencer et pourquoi. Ça, c'est plus simple. Après, je vais passer à ça. D'accord? Troisième étape, c'est ton niveau de maturité technologique. Tu n'as pas parlé qu'est-ce que tu as prototypé, qu'est-ce que tu as testé ou pas. Tu as dit que c'était une doctorante, etc. Mais on n'a pas compris à quel niveau de maturité ou là, est-ce que c'est une idée que tu as ou là, tu as avancé dans ton projet, tu as testé, tu as prototypé, etc. Donc, ça, c'est le commentaire. Tanek, en termes de IP, tu ne nous as pas aussi dit est-ce que c'est une thèse de doctorat, c'est le travail de ta thèse? Est-ce que c'est, tu as dit que tu étais doctorante, mais on ne sait pas est-ce que c'est ton travail de thèse ou là c'est autre chose. Si c'est le cas, est-ce que tu as publié, tu as protégé ton truc, etc. Est-ce que c'est une technologie que tu maîtrises ou que tu as breveté ça, c'est un truc spécifique à toi-même ou pas? D'accord? Donc ça, c'est concernant globalement le pitch tag. En plus du fait qu'on n'a pas compris, Tanek, tu ne l'as pas dit, si tu étais seul ou pas dans ton équipe. Tu as dit, je m'appelle et tu as commencé. Donc, on n'a pas compris, est-ce que tu es seul, tu as quelqu'un avec toi ou pas. D'accord? Donc, juste, ça, c'est en termes de Ousmane. Alors, le business model, j'en parle pas parce que tu n'as pas spécifié très exactement parce qu'en fait, le biogaz, ça devient très, très technique. Quand on parle de biogaz, là, ça devient une matière dangereuse. Sa commercialisation, elle est régulée et parfois très régulée, voire interdite, surtout en Algérie. Donc, tu as beaucoup d'études légales à faire pour comprendre la commercialisation des produits, ce qu'on appelle dangereux. Maintenant, les engrais, c'est plus flexible, c'est plus logique.
Tu vois? Donc, juste attention quand tu Oui. abordes l'aspect produit que tu vas commercialiser à l'aspect réglementaire de la chose. D'accord? Donc, Sofiane, globalement, allô? ouais, 3 minutes. أنا عشان الكورونا ما هربتش لهم. غير 3 minutes ليا ولا لازم تقاسموا معاه كريم؟ باش لا نتفاهموا. لا وحدة 3 c'est minutes après, تقاسموا c'est à معاه. la fin. Ah, ok, Non, خلاص وحدك على وحدك. Ok, ok. Très bien. Voilà, donc c'était plus ou moins ça, mais mon feedback, Khaira. Je pense que j'ai fait le Merci tour beaucoup. de mes remarques. Next thing, juste, alors, dernier point sur la partie, le how, le marketing tag, quand tu as parlé de website, etc., etc. Là aussi, je te refais la même remarque, tu n'as pas précisé quel produit. Donc, est-ce que tu parlais de l'engrais, du D'accord. gaz, etc. Parce que ça ne matche pas. Du gaz, tu ne vas pas le vendre sur une page web. Tu vois ce que je veux dire? Donc, il faut faire très attention en définissant bien ton produit, ton business model. Les stratégies de commercialisation et de marketing vont découler dépendamment de la logique. Et dernier point aussi, Très bien, dès que tu merci. auras bien spécifié ça, c'est tes clients, chose qu'on n'a pas revue. Ton engrais, est-ce qu'il est destiné aux agriculteurs, aux عباد في ديارهم باش يديروا des petites plantes, etc., etc. Donc voilà, juste spécifie bien ton produit et la logique de roadmap تاعك sur par quoi tu vas commencer. All right, so this is merci beaucoup Khaira. On se recapte donc tout à l'heure مع Karim. All right, next team. Très bien. Alors, un des next team, c'est à moi de lancer next team. C'est Myriam. Est-ce que Myriam est معنا? Drissi Myriam. Bonsoir. Oui. Ouais, je suis là. Bonsoir tout le monde. All right, مساء الخير, ça va? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ça va? مليحة. Ça va, alhamdulillah. من انت يا ديجا مريم؟ قليعة تيبازا. ok. Ouais. قليعة. مرحبا بك. Yes. All right. Donc tu as compris le concept avec 2 minutes. Je Oui. lance le chrono. وإليك الخط pour nous pitcher ton projet. Merci. Bon, je suis Myriam Drissé, doctorante en philosophie. Je suis enseignante aussi. Ma problématique est comment développer, solliciter e-learning en Algérie. J'ai trouvé quelques difficultés sur ce point. Je sais pas, j'ai créé une chaîne sur YouTube, j'ai créé aussi un site web, etc. Mais je sais pas comment. J'ai aussi préparé les leçons par des logiciels comme Illustrator, Photoshop, etc. Mais j'ai pas compris, compris comment transmettre ou combien développer ce projet pour atteindre au niveau des pays développés. Par exemple, on a le site Coursera, le site BBC Learning English, British Council English Online. Ces sites donnent des cours payants. Vous voyez, monsieur? Donc, moi, je voudrais faire comme si c'est site international. Mais je n'ai pas trouvé les solutions parce que j'ai trouvé des élèves. Donc, je n'ai pas travaillé avec les élèves, je travaille avec les étudiants qui veulent passer le concours du doctorat. Ils ont trouvé que e-learning, c'est mieux que les méthodes d'enseignement classiques. C'est pour ça que je voudrais solliciter et développer cette problématique, ce problème-là, parce que vraiment, on a بزاف متخلفين comme les autres pays. En fait, pour l'instant, je travaille toute seule, mais je suis en train de faire une annonce sur ma page sur YouTube pour travailler un groupe des profs qui donnent des cours de chaque matière pour accélérer avec des méthodes d'enseignement contemporain. Et merci. Donc, merci Mariam. Pile poil مع الوقت. Ils sont attelés à attendre que 2 minutes. Alors, merci pour ta présentation. Donc, rapidement. Donc, déjà, ce qui est bien dans ton pitch, plus ou moins, c'est déjà que tu as une problématique. D'accord? Tu as une problématique liée à HTH, وراك تعيشي فيها وتحاولي proposer des solutions. D'accord? Donc, أول حاجة je te conseille, c'est d'abord de تخيري شكون هما الاشخاص اللي حاب تخدمي معاهم.
Donc déjà, tu Professeur. dois choisir le segment de clientèle تاعك. Non, je parle de client. Je parle pas de collaborateur. Première chose, لازم déterminer في لا بلاتفورم هذه اللي حابه ديريها ولا لا سوليوشن شكون هما اللي حابه تعاونيهم. Est-ce que حابه تعاوني les jeunes, les lycéens, les secondaires, les primaires, les universitaires, الخدامين, tout le monde, etc. Donc اول حاجه انا ننصحك بها سي كو ديجا تحددي هاد لا ترونش. Alors تقدري تبداي بوحدين et après ديري لوجيك تاع ان بلانينغ في الوقت تقولي نبدا باغ اكزومبل بالبريمير بعد نروح سويام بعد الليسي ولا نبدا بالجامعه ونجي هابطه اكسترا. دونك شوفي اللي تجيك سهله واللي تكون متوفره بزاف. اول غمر. ثاني نقطه في الطريقه تاع المبيعات تاعو. دوكا كي شتي باللي بين كورسيرا بين لي زوتر بلاتفورم كل واحد كيفاش يدير. بيان سور. كاين في بعض لي بلاتفورم اللي باطل كاين في بعض لي بلاتفورم كاين لازم تخلص باش يعطي لك كيما باغ اكزومبل لينكدين تخلص ابونمون ويعطيك اكسي لكلش باطل. سبرينغ الاخرين لا يعطيك اكسي لكلش باطل باش تدير لاتيستاسيون تخلص. الوغ هنايا لازم ثاني تحددي واش من طريقه كي حتبيعي بها المنتوج تاعك وهذه راهي متعلقه بالمستعملين تاع لا سوليوشن تاعك. بور سا بديت لك بشكون اللي يقرا في البلاتفورم تاعك. كي تفهمي شكون هما تقدري تفهمي كيفاش تبيعي لهم. نعطيك مثال سامبل. اذا كي حابه ديري لوجيك تاع ابونمون كيما لينكدين فورسيمون ما كاينش حديريها لي زيتيديون باسكو لي ستوديون نهار عنده دراهم نهار ما عندوش. باغ كونطخ واحد خدام عنده كل شهر شهريه كيقدر يخلص لك لابونمون. Tu vois la logique. Donc, déterminer ce qu'on appelle le segment de clientèle. Il y a beaucoup d'éléments qui viennent dans le pitch, dans le projet. D'accord? حاجه واحده اخرى. Un autre point اللي لازم من درك تبدا تخممي فيه سي واش راكي حابه تبيعي اكزاكتومون. اسكو المشروع تاعك راكي حابه تنتجي دو كونتوني وتبيعيه معناتها كي حابه ديري دي كور وتحطيهم اون لين ولا كاين ناس يديروا دي كور اون لين ولا نو tu veux faire de la mise en relation معناتها كي حابه يجي واحد يحب يقرا وكاين بروف يقري تربطي بيناتهم. tu vois que ماشي كاع كيف اسكو كي حابه تكوني اون بلاتفورم دو ميز اون ريلاسيون معناتها تربطي بين المعلم والمتعلم ولا نو كي حابه تكوني اون بلاتفورم منصه اللي تمد دو كونتوني معناتها نروح نلقى فيها لي كور اكسيتيرا. داكور. دونك سا اوسي سا ديبون واش شكون معاه كي حابه تخدمي واش كي حابه تكوني نتيا. اسكو كي حابه تنتجي الكونتوني ولا الكونتوني ما ندخلش روحي فيه انا نربط بين العباد ولا عندي الكونتوني تاعي ولا نجيب لي بروف نخلصهم وهما يديروا الكونتوني. tu vois donc اسئله كيما هذه اللي لازم تجاوبي عليها باش تقدري الفكره تاعك تبدا تكون نوعا ما باينه. داكور. دونك كي تفهمي بيان في الديبي تحددي مع ما كي حابه تخدمي tu vas voir que بزاف عفايس راح يبانوا اوتوماتيكمون باسكو سي دي étudiants دونك سي والديهم ربما اللي يخلصوا ماشي هما وهي رايحه. D'accord. D'accord. De toute façon, on en reparlera bien, je pense, même بعدا ولا الأيام المقبلة sur si tu as des questions. Ok. خلاص 3 minutes تاوعي. Je dois malheureusement نجوز l'équipe suivante. Donc الفريق الموالي سفيان بكاكرا. هل أنت في الاستماع؟ الو سفيان راك تسمع فينا؟ الو سفيان راك معنا؟ سفيان بون ابارامون مازال ما باش نزيد نكمل ونعاود نولي لهم. الوغ مير حسن هل انت هنا؟ الوغ كاين الو سفيان او معكم زكريا هو اللي بيتشي. انا كتب لي وقريته. زكريا صافا؟ الو زكريا اكتيفي الميكرو تاعك زكريا. شوف لتحت اغوش كاين ميكرو كليكي عليه باش يتاكتيفا تقدر تهضر. هو يعرف اخويا سفيان انفورماتيسيان هو يعرف يا خويا اذا يعرف اكتيفي شويه لا بريسيون. يا راه دبر راسك زكريا. اذا عندك ان بتي سوسي تكنيك ولا نعاود نولي لك من بعد.
شوف نتايا. بون ابارامون زكريا جو بونس عنده خلل تقني اون اتوندون نفوت ونعاود نولي لك. حسن المير هل انت معنا؟ حسن الوغ حسن ابارامون تاني راهوش هنايا ماهوش هنايا حسن ونعاود نولي في لا ليست تاعي. عبد الباسط اسكو كونيكت عبد الباسط او يسمع فينا؟ عبد الباسط. Yes. Can you hear me? Yes. عبد الباسط I can hear you loud and clear. Chrono have 2 minutes. Stop. Let's go. Good evening, everyone. My name is Shashi Abdul Basit. I'm a power engineer. My colleague is Mohammed Khanafif. He's an electronics engineer. Our project is to develop an intelligent traffic light system. So the main problematic that we want to solve is the problem of traffic jams. Traffic jams waste people time, causes illnesses, and it makes people stressed. And it's the main cause for accidents. So what we propose is a solution is a traffic light system that uses artificial intelligence to optimize the traffic flow. So our project is able to reduce traveling time by 25% and the gas emissions by 20%. Currently, we have a ready prototype and we have an innovative project label. Concerning the business model. Abdelbast, before you go just a little bit further, can you open your camera, please? That would be great if we can see you while pitching. So I'm gonna need to wear my t-shirt first. سيد ماشي داير حجاب، سيد عريان ديريكت. هذاك شغل نيفو هذا اخر. لحقنا كان عندنا تعليم واش دايرين الحجاب دوكا. اخويا اذا سخانه اسمح لنا، اذا سخانه من حقك. لا يعني بحبس الكورونا على كل حال. والجماعه اللي ماوش لابس تريكو ولا وجدوا واحدكم. اوكي. When you're ready, you tell. البس تريكو لي جات ما تعرفش تحوسنا تريكو شباب تيري برك لي جا نورمال تاع بيجاما معليش. هذه حطت تاع كوستيم السيده قيله راح يلبس. سير فوق هكا هاو تو تاي تاي دايركت هيا خلاص هنا. Good. So getting back to your pitch, ready? Okay. Yeah, ready. Yes. So concerning the business model, our income comes from selling the solution that we program. It would be sold for $2,500 per intersection. Our target clients are the Ministry of Transportation and the National Security. I think that's a brief description, and thank you for your attention. Merci, thank you very much, Abdelbasset. I'll try to switch between English and French so that everyone can follow up with us. So, thanks for your pitch. Interesting solution. I guess you made it on time. You still had around 25 seconds left, so the timing is good. So, going back to your pitch, first thing about your solution. What we didn't understand is what are you selling? We understood the solution, but we didn't understand what are we paying for. Je m'explique. معناتها فهمت واش راك دير ما فهمتش واش راك تبيع. معناتها كي نخلصك واش تعطي لي؟ اسكو تعطي لي ان لوجيسيال في سي دي؟ اسكو تعطي لي دي كاميرا تبلاصيهم بلوس لو لوجيسيال ولا نو بلاصي غير لي كاميرا واللوجيسيال من عندك؟ باسكو
كانت plus ou moins claire mais كي قلت لي 2500 دينار par intersection تلفتها لي. Okay. معناتها So this cost is just for the program. Yeah, I know. It's not. Don't answer me. just think about it for the semi-final. But just be specific about what you are selling, and then we can understand better the business model. Because in some cases, you will need to sell more than just a program. Okay. For some cases, you will have some ministries or some localities or wherever they will ask you to say. We don't have even the lights, ok? ما عندهمش ما pas les feux circulation. Donc لازم تبيعوا la solution complète. Donc déjà sur ton business model, sur ton offre, tu dois avoir les différents niveaux. كاين وين عندهم كلش bien structuré منظم donc تجي تحط logiciel تاعك. Dans d'autres cas, ما حين démarrer from scratch. Okay. D'accord? Et aussi donc ça c'est une question en termes de tech readiness. How good is your solution to adapt and to integrate with common solutions? معناتها est-ce que la solution تاعك elle se déploie facilement à Alger où c'est des caméras c'est des feux جداد etc. Elle se déploie de la même façon dans je sais pas quel bon je donne un exemple قال في الجلفة وين les feux تاعهم شويه قدام مازال ما عاودوهمش. Tu vois ce que je veux dire? Yeah. Et deuxième étape, c'est de dire sur ta solution aussi, d'un point de vue technologique, toujours, c'est quoi la fiabilité de ta. OK? Et que tu n'as pas cité dans ton pitch, c'est que à quel niveau tu es. C'est-à-dire, je sais qu'avec des prototypes, etc., que tu as testé, mais tu ne l'as pas dit sur le pitch. D'accord? Et tu n'as pas dit aussi que ça résulte d'une étude, tu as le projet de fin d'études, etc., etc. No, it's not a final project. Ok. حاجة أخرى تانيك aussi sur la partie IP. Donc aujourd'hui, c'est quoi la différence entre une solution qui me tac et des solutions qui sont sur le marché tac. Donc toujours, quand tu présentes ce genre de solution, tu dois savoir qu'il y a une concurrence. Donc tu dois faire le pitch tac, dire la différence tac. Yeah. Notre solution, elle est 20% meilleure que ce qui se trouve sur le marché, par exemple. Elle est facile à déployer, elle est simple, elle est pratique, etc., etc. Donc, tu dois mettre l'accent sur le facteur de différenciation. Et je terminerai sur ça, sur la partie marketing de façon générale et surtout vis-à-vis de tes clients. Clients with making deals with the government is not easy. D'accord? Maintenant, you will have to start thinking about other applications for your technology in other sectors. OK? Parce que تبيع للدولة ماشي حاجة سهلة. والدولة عندها deux grands problèmes, c'est que c'est un marché limité, وحدة. Et deuxièmement, c'est des logiques de vente compliquées. C'est des appels d'offres, ça prend du temps. D'où là, c'est un très mauvais payeur, donc etc., etc. Donc, tu dois, et je pense que Karim y reviendra tout à l'heure, voir le pivot où tu peux la technologie. Toi, tu es parti d'une logique, tu as ton obélette. Mais why not le nombre de passagers? Yeah, I have thought about that. I have another application. C'est un pivot. D'accord? Parce que le trafic en Algérie, c'est compliqué. D'un point de vue réglementaire, d'un point de vue déploiement, d'un point de vue... Il faut d'accord? Et surtout qu'il y a une grande concurrence à l'international avec de l'IA, de l'intelligence artificielle, etc. Donc, mais sur d'autres pivots que tu pourras faire, et je laisserai Karim revenir sur ça, tu peux avoir un marché plus intéressant. D'accord? D'accord. Sans forcément trop mettre de tel. OK. Merci beaucoup. On est que 3 minutes. Je reviens next team. Selma, est-ce que l'haq bien Selma? Selma, c'est pareil. Donc, Makasha. non. OK. Donc, Sofiane ou la Zakaria? Bon, j'ai vu que Zakaria active la caméra. Est-ce que l'haq bien? Ah, ya très bien. Salam, Salam, ça va? La basse, alhamdulillah.
الحمد لله. اوكي زكريا جو بونس فهمت الكونسيبت. عندك دقيقتين باش تبريزونتي لنا المشروع تاعكم وانا نونشيني افيك 3 مينوت دقائق باش نمد لك الفيدباك تاعي. معليش نبدا درك. اوكي ليتس جو. Notre startup Larva Farm Algeria est fondée sur le slogan Make food from waste food. On a trouvé un grand problème اللي هو البري élevé تاع البرودوي فينال اللي هو le poulet. من بعد كي حوسنا نفهموا avec une étude de marché مع لي زيلفر لقينا باللي le grand besoin هو المشكل في العلف تاع الدجاج هو اللي غالي. مشينا بإن سوليسيون حاولنا نعوضوا العلف نتاعنا بإن سوليسيون بيو تكنولوجي انيفون اوفرون دي نومبرو افونتاج اللي هي تقدر تساهم كثير في الرفع تاع البوان تاع البولي تاعنا. الستات دافونسمون تاعنا درنا ان بروتوتيب. حاولنا نخدموا لي لارف شغل باستخدام البروتوتيب ولي شي اورغانيك. حاولنا ننتجوا لي لارف. لو ريفوني نتاعنا من راح نجيبوه هو عن طريق بيع لي لارف لي زيلفر بحيث راح نبيعوا لهم ان ساشي تاع 1 كيلوغرام بار 200 دينار ونبيعوا ايضا شي ينتج ايضا من البروتوتيب تاعنا هو لو فيرتيليزون اللي راح نبيعوا ان ساشي دو 50 كيلوغرام بار 500 دينار. لي كليون تاعنا هما لي زيلفور دو بولي ولي زيلفور دو بواسون ou les entreprises de production des aliments de volaille, les agriculteurs. Notre équipe فيها أسامة ورثي architecte, تربح مبدي زكريا enseignant en informatique, Sofiane Bikak doctorant en génie civil ou Terbak الغزالي doctorant vétérinaire. Merci. ميرسي زكريا. بقاو لك 2 سكوند دونك الحق سوا في الوقت. يعطيك الصحه على لا بريزونطاسيون. دونك كوتي تايمينغ راكم ملاح. C'est top, c'était clair, on a compris. Alors, الفيدباك تاعي اول حاجه هضرت لي على البروتوتيب تاعك داكور مي ما فهمتش شنو هو البروتوتيب تاعك. قلت لي درنا بروتوتيب باك سكت دونك ما فهمتش واش بروتوتيبيتو اكزاكتومون. اسكو بروتوتيبيتو قيس بواطه تاع 50 غرام ولا بروتوتيبيتو كيلو ولا اي كونت تقول لي بروتوتيب est-ce que مديتوه الدجاج ياكلو ولا لا. Tu vois, c'est-à-dire que tu as dit que vous avez prototypé mais ما كملتش juste une petite partie اللي هي la validation تاع البروتوتيب. معناتها كان خاص تزيد لي une phrase simple c'est de dire prototypينا ومدينا لي زيلفور تاع الدجاج وعجبهم البرودوي. Tu vois, تماك نفهم باللي سي فري بروتوتيبيتو ماشي خدمتو تيستيتو وعجبهم. Tu vois. حاجه واحده اخرى ثانيك سور كي لحقت لا بارتي بيزنس موديل. الوغ ديجا رد بالك كي قلت لي واش راكم تبيعوا كاين بروبليم في لي شيفر تاعو باسكو قلت لي كيلو ب 200 دينار 50 كيلو ب 500 دينار دونك ديجا رد بالك جو سي با يان زيرو كالكو باغ هرب لك. دونك رد بالك. اي حاجه واحده اخرى اسكو ماتنو مع الفلاحين سي لي كونتيتي اللي حتبيع لهم بمعنى واحد اخر. اسكو اليوم نتوما راكم قادرين تنتجوا كوتيديانمون لي ميم كونتيتي باسكو على بالك الدجاج سي تري سونسيبل معناتها يقدر يموت بين ليله وختها يروح له كاع نص لا برودكسيون راه نخدموا في يونيتي دو برودكسيون راك فاهم. سي سا سي اكزاكتومون سا. راني جاي بالعكس. juste pour revenir sur la logique تاع maintenant le point اللي حبيت نوديلو c'est en termes justement de process de production. الحاجه اللي ما سمعتهاش في الفيديو تاعك c'est est-ce que vous maîtrisez aujourd'hui la technologie pour produire ou non. Donc ça c'est عاودوا لي toujours la validation تاع البروتوتيب تاعكم. c'est-à-dire est-ce que اليوم تقدروا تنتجوا وراكم متحكمين في البروسيس et est-ce que تقدروا تنتجوا des grandes quantités parce que ما كانش جواج بمعنى يخدم الدجاج اللي عنده 10 دجاجات يتسمع واحد يخدم الدجاج on parle d'une hangar et voilà donc tu vois c'est des grandes quantités.
حاجه واحده اخرى تانيك pour rester dans le timing تاعي c'est par rapport au marketing تاعكم à la stratégie marketing تاعكم aujourd'hui est-ce que le produit تاعكم il est destiné seulement للدجاج ou là on peut avoir d'autres produits, c'est-à-dire premier point c'est de dire مديت لي le prix تاع الدجاج تاع البرودوي تاعك ما مديتليش ان ريفيرونسيال قلت لي يسوى 50000 مي 50000 بارابور لواش انا باغ اكزومبل واحد الدجاج سام دي ريان دونك تقول لي تبيعوا ب 50000 الشكاره تاع 50 كيلو سي كوا لو روبير دونك توجور ديروا في بالكم على بالي فهمتني مي ديروا في بالكم الجوري بالك ما يعرفش بيان الدومين تاعك دونك كي تقول تمد لي ان بري فوك تو مدون ان ريفيرونسيال صافي تقول لي اليوم الماكله تاع الدجاج هي تسوى طون tu vois ce que je veux dire قول لي انا نبيع فيها 50000 اليوم الماكله تاع الدجاج في السوق غيدير 60000 دونك راني موان شير ولا راهي دير 20000 باغ كونطخ انا كي نبيعها شويه غاليه ها واش حيربح الموال ولا شي زعيطوا لي ربي الدجاج فهمتني واش راني حاب نقول Donc, juste pensez toujours à des logiques de référence. Est-ce que le positionnement تاعك en termes de prix, est-ce que tu te positionnes comme un produit premium, bling bling, d'une grande valeur nutritionnelle, etc., ou là non, tu te positionnes au prix du marché, tu te positionnes en mode pénétration, c'est-à-dire que tu es moins cher, etc., etc. Donc, juste la stratégie تاعكم, c'est un référentiel اللي لازم لها. Et حاجة واحدة أخرى sur le IP, la protection تاع البروسيس تاعكم. Est-ce que vous avez protégé ça? Est-ce que c'est une technologie connue, معروفة, c'est un process bayan, etc., etc. Voilà. J'espère que sinon pour le reste, je pense que c'est clair. Voilà pour moi. D'accord? Merci Sophie. الله يسلمك. So, نعاود نولي للتيم. حسن، est-ce que حسن جا معنا ولا مازال؟ نو حسن ما قدرتش نلحق له دونك اوكي دونك سلمى كيف ما كانش حسن سي بون حسن الى حسن سلمى نو وي enfin non دونك هادو هما لي زيكيب اوكي دونك كريم اليك الخط Voilà, normalement vous m'entendez. Tu m'entends, Nof? Yes. Ok. Oui, alors, première remarque, بصفة عامة الجميع المستمعين، حنا في حاب الجي كنهضروا شغل بانوا دائما زعفانين خباي مليح ناوال. Donnez des noms à vos projets يا جماعة. Par exemple, جماعة لارفا سي لارفا فارم، اوكي تري بيان. عبد الباسط واش من اسم ديتو البروجي التكنولوجي تاعك؟ اكتيفيلي. ناكتيفي شغل ناكتيفي. ايوا اكتيفيلي اوكي. دونك كي تكون عندكم اسم بيعوا اسم تاعكم يفو الفوند. دونك نوال كومون تو لابلي بيوغاز غير نساي من دركا. Très bien, oui, oui, c'est ce que j'ai décidé. BioFirst ou la BioFirst. Je vais faire ça. خلاص اوكي دابا خمي خير ما نديسيدي. Très bien, là, bon, c'est déjà décidé. Ok, très bien. مريم تانيك باسكو الوغ مريم سي لا بير باسكو مريم كي نسمعها تهضر يجيب لنا ربي راهي ديكوفري البروجي شغل وي جي ليدي سي فار دو اي ليرنينغ وكي سمعتك تهضري قلتي بلي بديتي تخدمي بلاتفورم وراكي تخدمي في الديزاين ومنا ودون تو سا وكيفاش سميتيه البروجي تاعك؟ سي بون حابه نبدلو learning philosophy online بصح انا دوكا learning philosophy online بصح خمم باسكو راني نخمم ندير بليزيور ماتيير ماشي غير لا فيلم دونك لازم نبدلو اوكي بون بور لانستون اسمه ال بي او هكا وي alright اكتيفي لي بيو غازا راح تولي بيو عفسيس
Ok, très bien. Ok, all right. J'attaque pour pas tarder. Par rapport à Nawal, bon, on avait déjà parlé avec Nawal, donc ça va aller plus ou moins vite. Mais il est vrai que dans ta façon de présenter le projet, on ne comprend pas ce que c'est dans du B2C ou du B2B. Donc, dans le positionnement tech, est-ce que tu attaques des gens en B ou en C? Et bien évidemment, je pense que vaut mieux être dans le B2C pour commencer, c'est plus simple. Et impérativement, Lyoma, parce que je pense que faire du biogaz, déjà faire des grandes quantités de biogaz, c'est compliqué. Comme a dit Sofiane, c'est vrai qu'il y a une problématique légale et tout ça. Mais bon, aujourd'hui, je pense que le point fort, ça serait d'avoir une sorte, vraiment, moi je l'imagine comme ça, hein. C'est comme le film Retour vers le futur, je ne sais pas comment en anglais, j'ai oublié Back comment to il the s'appelle. future. Non, je ne crois pas que Back c'est to comme the ça en anglais, je ne me rappelle plus, mais back in the future, je crois, c'est back in the future. Je C'est pense ça, pareil. ce que j'ai dit. C'est Back to ça, the c'est ça. Non, je crois, je ne sais plus si c'est in the past, parce qu'il y a un jeu de mots. Whatever. Dans le film, il y a une DeLorean, c'est une vieille voiture américaine très connue avec les portes qui s'ouvrent comme ça. Au le premier épisode, tu me l'essence. Le deuxième épisode, زعما qui voulait l'an 2000, تمشي بالقشور تاع البنان. تمشي بالقشور تاع البنان. Donc, je pense qu'il devait parler du biogaz déjà. Et en fait, je pense que l'idée, c'est ça, c'est d'être dans un équipement qui fonctionnerait avec du biogaz. C'est-à-dire que le réacteur de biogaz serait interconnecté peut-être à une pompe à eau, je dis n'importe quoi, hein, je ne sais pas si une pompe à eau pourra fonctionner, à une chaudière pour chauffer une maison. Mais je crois que c'est un kit. Il faut que ça soit un kit. Je pense que comme ça pourra fonctionner mieux. Ou que ça soit vraiment une mini installation, comme on installerait une chaudière à la maison tellement pour chauffer l'eau. Donc الوغ vraiment, غروسو مودو باش نترجمها لك معناتها ما تقدرش تعمري القرعه تاع الغاز وتبيعيها الغاز اللي تنتجيه alors, يروح ديراكتي سي سا parce que l'idée, oui, c'est d'être une unité, تعمر قراعي تاع البيطان de gaz, ça serait bien. Mais je pense que ça serait trop. Ça ne pourra pas démarrer facilement. C'est-à-dire tout de suite, tu te mets dans un contexte très compliqué. Donc, à mon avis, pour rester dans le biogaz, c'est d'aller vers une installation, enfin un équipement qui consommerait déjà le gaz. C'est ما أنا produisir le gaz مخليك تدبر راسك واش دير به. D'ores et déjà, on a un truc qui te fait d'un côté le biogaz et qui te produit assez de gaz pour faire tourner. Je ne sais pas pourquoi dans ma tête, ça va être une pompe à eau. Je ne sais pas pourquoi. Après, bien évidemment, maintenant, la problématique, c'est dans la logique du challenge, c'est comment matcher maintenant avec une des thématiques. Bon, du e-learning, c'est sûr que non. La smart mobilité, il y a des véhicules qui font le bioéthanol et tout ça, mais ce n'est pas du biogaz. Il reste donc celle du milieu, comment se positionner autour du peut-être le recyclage dans les zones montagneuses, par exemple en Kabylie où il y a eu les feux, bah, le rabat, les déchets. Hein. Donc, est-ce qu'avec les déchets, on peut les utiliser pour faire du biogaz? C'est une question. Et sachant que c'est des régions aussi, Machia, donc est-ce que ça permettrait aussi de régler ce problème? Sachant qu'en plus, généralement, en fait, des problématiques, c'est que ça coûte très cher de prendre le tuyau tel gaz tel Tmac. Or que si on pouvait générer avec le petit apport en gaz sur place en biogaz, ça serait intéressant. Donc, grosso modo, ADIA, donc peut-être ça serait autour d'être dans des régions où il y a le rabat et utiliser donc les déchets de rabat pour générer un biogaz qui génère. Mais bien évidemment, là, on est en train de forcer un peu le truc, mais au moins, ça te donne une porte d'entrée plus claire au positionnement des thématiques dans le challenge. Voilà. Mais bon, voilà, pour moi, c'est vraiment ça. Ça serait de penser à un équipement parce que je ne pense pas qu'en Algérie, sachant qu'on est un pays à le gaz, attaquer frontalement le gaz, je pense que tu vas te faire allumer. Mais venir en disant, moi, j'ai une pompe qui fabrique et qui fonctionnerait le gaz ou là, je ne sais pas quoi. Donc, c'est ça. Maintenant,
Tchmema, c'est de faire un petit benchmark sur les réseaux, sur Internet, sur Google, et voir qu'est-ce qui fonctionne avec du biogaz. Ce serait ça. Et à partir de là, proposer un truc qui va dans ce sens. Après, bon, en prenant en charge toutes tes remarques que tu as eues par Sophia et que tu feras en fur et à mesure pour l'exposer clairement. Parce qu'une fois que tu te caches derrière un équipement, c'est qu'en fait, tu es en train d'aller faire avec le marché. Donc, ça devient très, très facile. Parce que ce n'est plus le marché du biogaz, c'est le marché des pompes, le marché de je ne sais pas quoi, etc. etc. Voilà. L'éclairage, je ne sais pas. Voilà, OK. Pour Myriam, bon, déjà, Myriam, je la thématique, tu as le challenge, il faut que tu vises donc, dans le e-learning. Soyons plus clairs, puisque poser avec la question, Sofiane, c'est la viser ou me laisser au habat. Donc, les enfants, le primaire, CEM ou lycée. Voilà. C'est la frange de la population estudiantine qu'on vise. Deuxième étape, qui est la philosophie. Bon, j'avais vu ton dossier que tu avais présenté au début. Enseigner la philosophie, c'est bien, attention, parce que la philosophie, ça sous-entend l'esprit critique. On a un grand problème dans le mujtama تاعنا, عندنا نقص في l'esprit critique. La philosophie, c'est très important. Donc, pas تخافيش من philosophie en elle-même. Voilà. ولكن c'est vrai que, bon, ما بين قوسين, en termes de thématique, ça va. Là, e-learning, donc tu matches, tout va bien. ما كنا نجعدوا. Après, bon, toi, ce qui te fait peur, c'est ton business model. Donc, si j'ai bien compris, parce que j'ai vu, tu as une page Facebook, tu as 6000 شخص بالتقريب. Oui, exactement. C'est ça. اليوتيوب تاعك ضئيل. ولكن si tu arrives à pivoter العباد لهم في الفيسبوك تاعك vers le YouTube, ça serait intéressant. Mais c'est très difficile. YouTube, ça باش يركبوا في اليوتيوب. ولكن احنا عندنا par exemple, on pourrait te mettre en contact. L'événement اللي درناه Safe Food en mois de juin اللي فات, اللي ربحت le prix Best Impact, si je ne dis pas de bêtises, Aïcha. C'est une ingénieure chimiste, je crois, ou un truc, si je dis pas, ou la biochimie, ou un truc comme ça. هي خدمت على recyclage تاع les pots تاع العيد, الجلد تاع الكبش et tout ça. ولكن هي عندها compte يوتيوب فيه 35,000 متتبع وين دير دي فيديو تاع لي كور كيما كي حابه ديري. Alors, c'est très intéressant pour des plateformes. Si toi tu veux devenir une plateforme, de travailler avec des gens comme Aïcha, parce qu'il y a déjà la communauté. كنت تجيب la plateforme, donc تقدر تبنيها هذيك la communauté plus vite. ولكن كي يكون عندك اختصاص, par exemple, تروحي في la philosophie, c'est très intéressant. Par contre, dans ce cas de figure, انا واش ننصحك ديجا ولا تكوني في العربيه, ديري فلسفه بالعربيه ماشي بالانجلي ولا فرنسي ولا بالعربيه, تحلك الباب للميدل ايست والنورث افريكا, تسمى كاع لا زون مينا, نورث افريكان مينا, تسمى شمال افريقيا والمشرق بصفه عامه. Dans ce cas de figure, qui تروحي في انترنت ومنا, même في كورسيرا, يوديمي, كاع جبدهم كاع, le contenu en arabe قليل. Oui, c'est vrai. دونك مام ولا تروحي في لا فيلوزوفي, مام ولا كاين 10 عباد في الجزائر, مع 10 عباد في الجزائر و10 عباد في تونس و10 عباد, بون ماشي 10, ولا قدرتي تلمي 6000 بنادم في الجزائر في الفيسبوك, يجوك 6000 من تونس و6000 من هنا و6000 منا, tu peux te retrouver rapidement à 50 000, 60 000, 80 000, jusqu'à 100 000 personnes très vite. Et في e-learning, comme كاين بزاف لي سوليوشن, لازم يكون عندك شنو نعيطوا unfair advantage, l'avantage ميشون تاعك. وهذا لافونتاج ميشون سي اللغه العربيه, كاع تبلبلوا على العربيه وكاين نلحقوا البزنس تنساوها. Alors, dans ce cas de figure, ça devient très intéressant. Et du coup, ça ne, même, je dirais même, ما تمنعكش تبقاي même sur des sujets كيما الفلسفه اللي كنت تريحي بها غير في الجزائر, تولي فريمون قلال الناس اللي راح يجوا يكونسوميو من الكونتوني تاعك. ولكن في بصفه عامه, donc c'est pour ça que je te dis, je pense que c'est bien d'aller vers une plateforme qui parle de e-learning en arabe, et après avoir d'autres langues, il n'y a pas de problème. Et je dirais que c'est un avantage, c'est vraiment du contenu arabe.
si ce n'est même dialecte تسمى العربيه تاع الجزائر العربيه تاع المروك العربيه تاع تونس تاع ليبيا تاع لبنان اكسيتيرا باسكو عربيات مختلفه وكي نحبوا نشرحوا الفلسفه لازم نبسطوا المفاهيم وباش تبسطي المفاهيم راح تهضر كيما نهضر بالدارجه وباش تهضر الدارجه تاع الجزائر لازم تاع الجزائر مي كون نحب نخير الدارجه تاع المروك نلقاها دا سول كو tu vas avoir هاد لافونتاج جوست en jouant بلا لونغ. Après les technologies كاينين aujourd'hui des plateformes en open source كيما Moodle كيما وين تقدري فريمون بلا ما تميتريزي l'informatique تقدري développer la plateforme tag. It's very easy, vraiment. It's much more than to have a marketing team with you because you have to communicate. Tu vas avoir à communiquer beaucoup pour te connaître. Mais هاد الخاصية تاع اللغة العربية, je te jure que ça peut faire la différence. Et si en plus on peut avoir زعما اللغة تاع الدرجة تاع déjà في الجزائر, كون déjà في الجزائر نقدر نسمعها بالوهرانيه بالعنابيه ولا بسكيك ديال تاع معد المرنكين tu vas faire le buzz et parce que faire des trucs c'est le buzz ou comme tu le sais un cours قبل ما باش نقدر نقرا مليح un cours ويعجبني لازم يعجبني لو بروف لازم تعجبني لومبيونس. Voilà. Donc le fait تعملي اللهجه le fait ça crée une interaction, ça crée هذاك الانجذاب اللي يجي. واخر نقطه كي نهضروا على الفلسفه نهضروا على اتقان اللغه. Donc si tu devrais ajouter des modules c'est vraiment اتقان اللغه. Bien sûr, oui. Ou bien évidemment quand تهضر على اتقان اللغه donc du coup tu peux capter tous les gens qui veulent apprendre l'arabe. Tous les gens qui sont intéressés par les langues par la langue au sens adab ou الفلسفه وما عندك كاع الاخرين اللي راح يجوك وباك ما تسحقيهمش ما يجوك اللي كاع اللي في الشارع وجمعتها باسكو ثاني عندهم مشكل تاع اتقان اللغات تماك. واليوم من اكبر المشاكل اللي عندنا في الليرنينغ في الجزائر هو اتقان اللغه. الدراري ما يعرفوش يقراو ماشي انتيليجون ماشي ميشون ماشي عاقلين ماشي ما يفهموش لي مات ما يعرفوش يقراو C'est aussi simple que ça. On m'a essentiellement, on m'a arabe, c'est français ou l'anglais. Arabe. Le plus. Donc voilà, je pense que tu dois pivoter autour de ça. Je vais me concentrer sur l'arabe, على وعلاش اللهجات العربية. وثاني على إتقان اللغة العربية في منفعة الفلسفة، منفعة الآداب. ويتقان وعلاش لا العلوم الشرعيه دونك العلوم الشرعيه الاداب الفلسفه وتحت لا جراند باز سي اتقان اللغه ومن بعد عندك هذيك العقليه تاع تستعملي اللهجات اللي يخليك عندك هذيك الخاصيه الخلويه اللي الناس يجوا اليك. فوالا غروسو مودو هذه هي. ابري يا ريان دو سبيسيال تا سيتي لي بلو غران كورسيرا يوديمي دونك سكي فون معك البيزنس موديل هذا ولا ما بالكش اون بون ريبارلي نعطي لك سفيان اون كلي او دو سور ديزون هما البيزنس موديل كاين دي كور اللي كيولوا معروفين شغل كل اللي عندك انت في لا بلاتفورم يوديمي الازهر كاع الناس تعرف الازهر وتقول لك الكور تاع ما بايش انا تاع البروف الفلاني في الازهر مام ولا بيون في كورسيرا الناس يخلصوا باش يتبعوا باسكو عندك اسم عندك مي انفيرسومون كاين لوتر اسبيسي نعطيك ان كور دو كاليتي باطل من بعد الناس يطمعوا الدبلوم. تعرف هذيك العقليه تاع الدبلوم كاين بزاف يحبوا الدبلوم سي اس مومون لا اللي تقدر تربحي شويه دراهم مي اونكور اون فوا لازم يكون عندك اسم تولي معروفه. فوالا سي سون كوس دونك فوالا غروسو مودو اي ابري ال بي او ابري tu peux améliorer ton Encore une fois, alors juste Karim, moi j'insiste beaucoup avec Mariam sur ça. Yarham babak, tranche sur ce que tu veux faire. حتى لدرك كريم هضر مازال ما فهمتش واش كيحديريا مازال ما فهمتش البروجي تاعك اسكو سي دو كونتوني سي دو بلاتفورم اكسا دونك يرحم بابك روحي البيتش تاعك تلقاي لا بروميير سلايد وين فيها لوغو وتقديم المشروع تاعك في جمله قلت لها واش ديتاي هذيك الجمله هذيك خدم عليها فريمون بروبرمون باسكو حتى لوك merci. Ok, next.
عبد الباسط اسمح لي برك اكتيفي كريم قبل ما تكمل باغي برك نفهمكم باللي مازلنا مكملين مع لي بروجي اللي كانوا بديناهم ا 17 دونك برك باقي واحد ونكملوا مع الناس اللي دخلت ا 18 ميرسي جايينكم كاع. Oui, parce qu'on a reçu l'équipe de 18 heures. Donc, je disais, pour Abdel Basset, donc si j'ai bien compris, Abdel Basset, la technologie, c'est l'algorithme. Oui. Ok, ça. Ou l'algorithme, il chauffe des objets, en l'occurrence des véhicules, ou il optimise donc la gestion des feux rouges, etc. Donc, le passage تاعهم. Ok, très bien, ça. Donc, si on reste sur la technologie كيما راهي كاين هدا c'est que tu voulais directement une plateforme web sur un SaaS, ça s'appelle un SaaS, un software as a service, où tu es hébergé في الكلاود. Donc l'algorithme تاعك de la solution تاعك في الكلاود, et n'importe quel feu sur la planète qui veut être régulé, il peut consommer la solution تاعك. باش تنسى لا ميري ولا بوليس وجماعه هكا. À ce moment-là, باش تكون توب, باسكو ان فيت اللي صعيب انت اون فوا تكبد الالغوريثم تاعك تيبرجي في الكلاود وتخدم لا بلاتفورم بلا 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 اي تو سا نا وتقدر تزيد لا انتيليجنس ارتيفيسيال باش يتعلم ولا ماشين ليرنينغ, هذيك كاع راهي في الكلاود يا با بروبليم. اللي صعيب ايماجين دوكا انا ميري في كاش شرف في كاش بلاد اللي هي شرات لي فو تاعها ودوكا حبت تجيري لي فو تاعها لا سوليوشن ديالك واش يبقى سي لو كومون انتركونيكتي الفو روج ديالو بلا سوليوشن ديالك. سي هاد لا كيسيون هي راس الخير. Est-ce qu'il y a des solutions de caméras qui sont APIisées, c'est-à-dire qu'il y a des API, des SDK تاع les caméras, donc انت تانتيغريهم في لا بلاتفورم. شغل انا كي ندخل في لا بلاتفورم ديالك نخير انا عندي كاميرا موتورولا ولا عندي كاميرا سيمنز ولا عندي كاميرا جو سي با كوا. سي كوم شفت كيفاش كي كونيكتي اون كومون ابي سا اون امبريمونت في البي سي ويخرج لي يديتيكتيها لي ويقول لي خير هذه ولا هذه وهذه ويلقى الدرايفر وحده ويدير كلشي وحده. هذا هو راس الخير. هذا هو راس الخير. Si tu arrives à faire ça, tu deviens une solution extraordinaire. C'est ça le grand challenge. Parce que sinon, deuxième solution, c'est qu'il faut que tu aies un algorithme très puissant. باش تقدر تبيع لا سوليوشن تاعك en termes de software as a service ولا لدي كبار في العالم كيما موتورولا اللي هما يبيعوا لا سوليوشن كومبليت البوبليك سيفتي لا بوليس كيما كنت تقول ولا الدوله اونصون. باسكو جينيرالمون سي تري دور باش تجي تلصق. الوغ كاين دوزيام فاسون تفير تلصق في الناس اللي يخدموا لي كاميرا ولا الناس اللي يخدموا لي فو. كاين باغ اكزومبل سيمنز في لاجيري زون ايسي دو لو فير, كاين موتورولا كي لو فون بزاف مع العسكر اكسيتيرا. تلصق تحتهم هم ديجا هما ماشي هما اللي يخدموا لي كاميرا ولا فو, يجيبوهم من عند واحد اخرين. هما جينيرالمون يخدموا السوفتوير ولا يكونسوميو السوفتوير تاع عباد واحد اخرين ويجيبوا كاميرا من عند واحد سوفتوير من عند واحد يربطوا كلش وهما يجوا ينستالي ويديبلوي ويمونيتوري ويفورمي كاع لا سوليوشن للكليون فينال. Donc, tu as les deux approches. Donc, tu as la première approche, est-ce qu'il y a des caméras qui peuvent se plugger directement à ta solution par juste un jeu d'API ou de driver. Deuxième solution, c'est de voir est-ce qu'il y a un marché où tu peux t'interconnecter avec les propriétaires des solutions de software. Ou là, tu as une plateforme et moi, je sais faire du software. Si tu viens, tu te connectes, ça fonctionne. C'est fini. Donc, parce que le type de marché, ils sont très compliqués et généralement, ما تقدرش تروح لهم هكا فرونتال. même تحب تخدم مع الدولة اليوم في الجزائر ما تقدرش. Parce que ça passe les feux tricolores, les feux rouges, c'est managé par la police et l'armée. Et Roma, généralement pour faire l'acquisition de solutions qui m'a donné, ils font des appels d'offres et tout ça. Et généralement, c'est le كبار اللي يجوا. وانت ما تقدرش شغل صافي ولا تجي قلت لك كنت تقدر دير اون بلاتفورم اللي في الكلاود
اللي تجي شغل كيما لامبريمون بلوغا انا نابورت كي يجي يخدم معك انا قدرت ضربه هذه فوالا. Alors, next, Larva Farm. L'équipe, alors déjà, نساو شويه ما كاينش غير الدجاج كاين الحوت دوكا خلاص تربيه الاسماك دونك ça consomme aussi les larves. Alors il y a un problème au fait في الدومين تاع les larves اليوم. alors déjà كاين هدا déjà ما على باليش وين نكون حقيقي كما كان يقول لكم سفيان في البروتوتيباج. Après, moi, je connais plus ou moins le projet, donc j'ai un peu suivi comme ça le projet. J'ai vu aussi sur le slide web, un prototype, où le prototype, ce n'est pas juste de faire les larves, c'est que vous avez conçu une sorte d'installation SRERA qui permet de produire les larves. Maintenant, la question que je me pose, c'est est-ce que Mazel comme le Black Fly Soldier, le BFS, ou là, ma bêche, je te Par contre, attention, le pivot d'Annick, ma cache le djadj qui est le haut aujourd'hui, qui est une industrie très intéressante. Mais plus que ça, qui est plus intéressante encore, parce qu'en fait, il y aura Rosa, elle a confirmé qu'elle fera le talk, donc c'est cool. Rosa, c'est une spécialiste, donc elle pourra partager avec vous et on la mettra en contact avec les gens. Tu peux même positionner comme la production, machine à dos. تاع البيض تاع الدود تاع لي لارف فريمون قبل ما يفقسوا. Et là c'est intéressant parce que alors là il faut chercher parce qu'on على باليش est-ce que la larve est-ce que البيضه تقدر شغل تعيش تقدر ديجا شغل ما يبيعوها ديجا من لا ديجا راهم يبيعوا فيها بعد شغل يبيعوا غير لي لارف بري لي فوالا باش انت باك تخدمها تكبرها وتبيعها يبيعوها كشغل في ميزانه كشغل في دي بواط ويترانسفيريوها شغل لباقي العالم وانت دير لا برودكسيون فوالا اكزاكت. دونك ديجا انت تقدر تبوزيسيوني راح تماك باسكو سي ان فري بروبليم. Il n'y a pas assez de producteurs de l'art, donc il y a pas, c'est un vrai besoin. في نفس الوقت après rien n'interdit de كون انتم خدمتوا le device enfin l'installation اللي تخليك انت دير بها الدودات تبيعوها هي بالذات. ابري في البيزنس موديل تاعك غير انتردي تروحوا تلعبوا عند الفلاح. صافي دير كوا صافي دير انا ما نبيعلكش هذيك العبسه ديالي اللي تربي فيها الدودات. انا خليني نجي نصطاليها في المزرعه ديالك كونتر نتايا كي عندك لي ماتيير بريميير تاوعي اللي هما لي ديشي تريزيرفيهم ليا ومن بعد انا من لا برودكسيون ديالي نعطيك واش تكونسومي روحك وندي نبيع المضرب واحد اخر. Ça vous évite في هذا البيزنس موديل d'avoir des installations تاعكم comme des hangars كبار ou des terrains etc. Mais il faudra qu'on reparle un peu en one to one باش نفهم مليح وين راكو لاحقين pour voir plus dans le détail وين راكو لاحقين dans le pivot. Voilà, tout simplement. Après en termes de fertilisants, c'est comme pour Nawal, c'est un pour et ça c'est pour répondre à Sofiane aussi, c'est un plus. Ça c'est un plus qui vient beaucoup plus tard. Oui, c'est vrai que je pense que pour l'instant, il ne faut pas le présenter comme étant un des produits principaux. Il faut le présenter en disant et plus tard, on pourra même dans la roadmap commercialiser du fertilisant issu, etc., etc. Ça vient comme ça et plus tard. Donc, il faut le présenter comme ça. Voilà, grosso modo, je pense que j'ai fait le tour de chemin puisqu'il y a la dernière équipe qui arrive. Il est déjà 6h30. Donc, n'oubliez pas. Donc, juste dernière question, à Larva Farm. كي قال لكم على البروتوتيب جبتوا انتم لي لارف سي صا واش درتو؟ جبنا لي لارف ماشي الدبانه لي لارف اسمها لا برودكسيون من الاول خلاص تبدا مع لي لارف مع ديشي اورغانيك تحطهم مع بعضها هما يعطيوك ولاو عندكم دبانات ولاو عندكم دبانات هما يعطيوك BSF بلاك لا مي اسكو تيستيتو ولا لا تستينا ولاو عندكم دبانات كاين دبانات ودبانات داروا بيضات داروا بيضات ومازالوا محيات الدبانات درك ماتوا اوكي خلاص. شحال من دوره درتو درنا ينسيكل هكا ينسيكل سيكل كومبلي شغل قلعتهم الدودات ولاو دبانات داروا دودات وعاودوا داروا دبانات هكذا طري بيان اوكي هاي خلاص. Et bon appétit tout le monde, les mehbouches de pan. Ok, allez, on attaque le next groupe. Je vous laisse. Allez.